Dr. Michael Usi omwe ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi iwo asolopa jali ndi chipani chawo chimene chimadziwika kuti odya zake alibe mlandu ndipo tsatira ndithu kuti ku Malawi kuli chisankho chimene chichitike pa 16 September chaka chino cha 2025 taona ndithu kuti ali kaliki kuchita ndithu misonkhano yokopa anthu ndi cholinga choti azavotere pa chisankho chimenechi nde pa misonkhano imene tikuona ndithu kuti akupitiriza ndikuti kukhoma kwambiri Somali chipani cha Malawi Congress Party komanso ndithu mtsogoleri wake amene ndi Dr. Lazarus Chakwera. Nkhani itu ndionena kuti amene wa Dr. Michael Usi ndi chipani chawo chodya zake alibe mlandu anachititsa ndithu msonkhano wa ndale kumene kunali ku Blantyre pa Nyambadwe ground nde tikupa kuti ambiri amene makhala ku Blantyre pa Nyambadwe tupadziwa nde ufupi ndithu ndi kundirande kumeneko. Ndeno pa msonkhano umenewo anafunsidwapo ndithu mafunso angapo ndi ena mwa akuluakulu aku chipani chimene cha odya zake alibe mlandu kuti afotokoze bwino maka polephera kwa utsogoleri wa Lazarus Chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti atumikire bwino dziko la Malawi. Ndiye mukuyankha kwawo amafotokoza kunena kuti potengera kuti Dr. Lazarus Chakwera akuti analonjeza ndithu zinthu zambiri mu chaka cha 2020 pamene ankapita ku chisankho ndi chifukwa choti analephera kukwanitsa zinthu zimene analonjeza nthawi imeneyo ndi chifukwa padakali panopa ndi kuti ali kaliki ndi kuti kusakasaka ndithu mavoti nchonga kuti anthu azavotere pa chisankho chimene chifukwa anakhala zonoti anakwanitsa zinthu zimene ankalonjeza ndi kuti sibwezi ndithu akuvutika kumasaka ndithu mavoti amenewa. Komanso anakambapo nkhani yokhuza ndi Katangale akuti ndithu president amenewa akanika kuthesa Katangale chifukwa choti nduna zawo kumene ku chipani cha Malawi Congress Party zimakhala ndithu zikuchita Katangale osiyanasiyana komano chifukwa chonena kuti nduna zimenezo akuti ndithu zikachita Katangale ameneyo sizigwidwa ndi kuyimbidwa mlandu ndi chifukwa chake amakhala ndithu akupanga zinthu zosiyanasiyana zomwe ndithu tafotokoza kale kuti zimakhala zikuononga ndithu dziko la Malawi. Ndeno Dr. Michael Usi anapitirizanso maka kufotokoza za zitsanzo zimene ndithu zikuchitika mu dziko la Malawi maka ndithu mavuto amene ali ku dziko la Malawi amene abwera chifukwa cha corruption imene amachita ndithu nduna zimenezi. Amazapereka chitsanzo cha kuvuta ndithu kwa mafuta a galimoto komanso kuvuta ndithu kwa fertilizer. Zinthu zonsezi mukufotokoza kwawo kuti zikubwera maka mavuto amene akubwera chifukwa chonena kuti nduna zimenezi zimakhala zikuchita Katangale ndi chifukwa chake ndithu kumabwera ndithu mavuto ngati akusowa kwa mafuta a galimoto komanso ndithu fertilizer zimamveka ndithu kuti amagulidwa ku butchery ndi zina zotero zonsezo ndi chifukwa chonena kuti nduna zimene zimakhala ndithu zikuchita Katangale amene. Ndeno anthu ena ndithu amazathirira ndemanga makapo nkhani yakhuza ndi Katangale amene tinaona ndithu kuti masiku angapo apitawo Bendulo tikupa kuti ambiri wadziwa bwino amene watu ndithu anabwera kumalo zachala Collins Zamba kuti iwo ndithu akukhuzidwa ndi nkhani za Katangale amene ndoti ndokhuza ndi nkhani za fertilizer komanso mafuta a galimoto ndi zina zotero zimene ndi chisimikizo kuti zimene akuyankhula Dr. Michael Usi ndi kuti ndi zinthu zoona ndithu kuti kumeneko kuli corruption yayikulu kwambiri yomwe ndithu yabweretsa mavuto ku dziko la Malawi. Ndeyo anapitiriza maka kupempha ndithu anthu amene anasonkhana pa msonkhano umenewo komanso nzika ndithu za dziko la Malawi kuti pa chisankho chimenecho akuyena ndithu kuti akasankhe mwanzeru akasankhe ndithu azitsogoleri amene angathe kuzawapulumutsa maka ndithu ku mavuto amene abwera ndi utsogoleri ndithu wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndeno kumbali yokhuza ndi chisankho kuti azayimira ngati mtsogoleri iwo anazafotokoza kuti akuchita ndithu zokambirana ndi chipani cha chikulu. Chipani chimenecho ndi chotsutsa boma ndi tikupa kuti ambiri kudziwa bwino kuti chipani chotsutsa boma chachikulu ndi kuti ndi chipani cha Democratic Progressive Party ngakhale kuti iwo sanasimikize bwinobwino kuti chipani chake ndi chimenecho koma anakufotokoza kuti analumikizana ndi mtsogoleri wa chipani ndithu chachikulu chotsutsa boma. Ndi pa kulumikizana kwawo amanena zona kuti akambirana ndithu lachitatu mvane bwinobwino kuti ngati nkhani zokhuza ndi mgwirizano ndi kuti akakambirana kumene koko ndi kuti akakambirana abwera ndithu kuzafotokozera ndithu ku mtundu wa Malawi chitsogolo cha nkhani ya mgwirizano umenewo.
chifukwa iwo kanapitiriza maka kunena zona kuti iwo sakukhumbira kuti akhale mtsogoleri ka wachiwiri wa mtsogoleri zimenezo alibe nazo ntchito, komano chimene akufuna ndi choona kuti apulumutse ndithu nzika za dziko la Malawi maka ku mavuto amene abwera chifukwa cha utsogoleri umene ndithu ndi wa Malawi Congress Party. Kuthekatu muli ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tikunazona kuti Dr. Michael Usi ndi kuti akupitiriza ndithu kupweteka chipani cha Malawi Congress Party ndi utsogoleri wake omwe ndi Dr. Lazarus Chakwera, maka ponena kuti akanika ndithu kutumikira Malawi. Ngati muli ndi ndemanga imeneyo mutha kutiuza ku comment section, koma popereka tilemekezenso maganizo a anthu ena. Sawaliyo panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndeti zitha kupezani musa